Dusimbire mu ntara ya Ngozi, aho ishirahamwe Fondation Femi Jabat y'abaririmbyi b'Abarundi ngo kimwe mu bikorwa ryihutira gukora ngo ni ugusanura inzu y'umuvyeyi w'umuririmbyi Canjo Amise iri mu gisagara ca Ngozi. Kuri wa gatandatu bakaba rero bari bagorovye bagendera uwo mukamakare bamushiriye agaseke, aho mbere bamenyesheje yuko bariko barategura igitabo kijanye n'abaririmbyi hamwe n'umuziki w'Uburundi, Encyclopédie de la musique burundaise mu rurimi rw'Igifaransa. Ingozi ni inkuru yawe uri Ntakarutimana. Muri quartier Shikiro niho uyo mukamakare Ansina Bizimana asanzwe aba. Ishirahamwe Fondation Femido Jabab bari baje kumugendera bitwaje agaseke. Ineza Ella Chandel asanzwe ari Miss Ngozi, akaba kanaserukira Fondation Femido Jaba mu ntara ya Ngozi, avuga ko Fondation Femido Jaba itayaga amasigara cicaro. Twaje kumugendera, twaje kwerekana yuko Fondation Femido Jaba itayaga amasigara cicaro, kuko ubushize bari baje kumuraba ari ubuserukira fondation arimwo no mu bayitanguje Minani Felicia yari yaje kumuraba, hanyuma be nabo bari kumwe barabona bati iyi nzu abamwo, ahantu aba si ahantu hakwiye kuba umuntu yatuvyariye, umuntu yagiriye akamaro kanini igihugu cacu nka Canjo Amisi. Twese turazi Canjo Amisi, turazi akamaro yagize yamaze mu Burundi kandi n'ubu akikamara. Ansina Bizimana, nyina wa Canjo Amisi, yishimiye urwo rugendo. Hasina Bizimana, ndi nyina wa marehemu Canjo. Navyakiriye ku rukundo kubona abapfasoni baza kundaba, bangendeye ntabazi. Sekirima Ramazani ni murumuna wa Canjo Amisi, avuga ko banezerewe. Tuvyakiriye neza kuko twara twumva amafondasiyo Canjo Amisi ari za Gitega n'ahandi za Bujumbura, nta n'umwe yari bwigere aza kugarukira ku muvyeyi wacu. Ubu rero twe turanezerewe kubera aba baje kumugendera bakanahashika kugira tubature ibibazo. Bo ibibazo twarabitwikira ku mutima tukabura bo twobitura. Canjo yarasize famille, yarasize umuhungu yitwa Asani abantu mu Kanyosha ku Musufu kwa mama wiwe, yarasize umwuzukuru w'umukobwa aba mu Bwiza. Nta kifasha na kimwe cyabo bagira amafondasiyo gihari cy'uko bama bafasha uwo mwana. Ubu rero mwe ko mwatugende ngira ubufasha buzoboneka ko mama arashaje, nije nzomenya ukwene nkurikirana ivy'umuryango. Mama nawe inzu muhisi yamusizemo irashaje, namba bo abafondasiyo biwe boza bakamusanurira, twe twavyakirana ugweze kuko hari n'abandi bigeze kuza muri Ngozi. Twe turabamizirima aho duhamba etiyeri tuhashira, bo baraje bavuga ngo sa fondasiyo cyane n'agakarata ndagafise, bavuga ngo bavuye Belgique, baraza baratoza amahera hirya no hino. Bamaze gutoza amahera sinzi n'ubundi bufasha bari bakuye hanze, baca bagenda ahantu kuri cimetière kubaka, baca baraza batora mama bamutwara ahantu kuri piscine ararayo. Ikintu bamuhaye senyeritire y'amazi n'igikwembe. Uyu n'umunyokuru na amazi yari yose aranywa, ariko bo bamuhaye senyeritire y'amazi atakimaze. Mwebwe rero kubera mwama mwatugende, hari n'abandi batugende, ivyo mubaze gushika ko turabibona n'abamu barahayanezerwa gatoya. Nta kindi kintu je norenza, ico norenza urabona indirimbo za mwene wacu abantu bose barazisubiramwo bakamurirako, ariko nta ngorane, hari igihe ibintu bizotenda bigafata intumbero. Twe dusaba ko ubu bufasha kuko umuhisi yasize indirimbo igihugu zuguru ya televiziyo, dusaba ubufasha kuko nabigeze kuza ngaha mu misi iheze bavuze ko ari umukuru w'igihugu yari yabarungitse iyo delegation, ariko twe navyo tuzi. Twe tuzorindira turebe ubufasha buzoza gufasha umuvyeyi nawe azofa anezerewe ko yari yavyaye intwari y'igihugu. Ineza Ella Chandel avuga ko Fondation Femido Jaba ifise umugambi wo gusanura iyo nzu y'uwo mukamakare. Nkuko twabimenyesheje, ifondasiyo yacu yaje kugira ngo dufashe guteza imbere igihugu n'abanyagihugu. Mu gifaransa bavuga ngo pour le développement de la nation et du peuple. Hama rero twaravuganye n'ikintu cihutirwa twokora, kandi ibintu mu kintu ca mbere cihutirwa ni mwibi bikorwa nyene turimwo vyo gusanura iyi nzu. Nivyo twimirije gutangura, nico gikorwa ca mbere twashizeho yuko arico cihutirwa, nubwa ni priorité ya fondation. Uyo mukamakare rero akaba afise imyaka irenga 90. Ingozi, Wili na Karutimana ku bwa radio CCB FM+.